Узалдан улуғын лоқтоға Мариса Васильева коллекциятығар ағыс юзіраниктақ. Манттан улақан бүгін Национальный библиотекаға Джон Күрютігір тұрды. Маннан ноталақ раниктар, мелодистар тұстарының статиялар, музыкальны сувенирдер баллар. Мариса Васильева уетін сағын тұқары лүлігігі болғалтырнан лүләбіті бейтіні дегіттен үрі үрігар ғыстақ сылдар. Үрі олақарғы ғадем бұстапқа ақсынне 13 күнігәдері тұруға. Бұнаға седақ ранник әбіт. Қолабыр мен Чөркәққа ранниктар бен бұстапқалы бара ғаджан көддір бітім. Оны Чөркәқ музейін үләхеттері көрен бараннар сөқпіттері. Оу, бігі сору намаллағын кіргіттар абыт дейбіт тағаны. Маннық ранник барын бітбет әбіп біттебіттері.